teng gumi, Dut. Ida mapraganan 11 sasih, Dut. Reti kang jagat pamedal Ida Hyang Betara Wisnu, Dut. Betemahan Ida Baris Télé. Sing idang masih Ida nylemono semedun ane kunang jagat sing ida, Dut. Raja, Dut, beli. Jani nak Ida mau temahan Baris Télé pasti ku suba rame, Dut. Yatna-yatna cai ngape dingeh Ida, Dut. Buat kasuatian Ida, Dut, beli. Ayo, durus-durus medal alon-alon, Ratu. Yén buat pamedal Ida beli, waluya sakadi punyan nyuh. Nah, Dut, Prabu. Ané kaampahan ban ia yangin. Seriat, seriat lepuh magelohan sing ida, Dut. Aja, Dut. Waduh, durus, Ratu, durus pacecingané kunang jagat Mayapada, Ratu, kal manten alon-alon, Ratu, alon-alon. Titiang jagi ngabé linggih Paduka Betara iriki ané kunang jagat, Ratu. Waduh. Amurtianku kabéh pangida mangké. Wening sané mangkin sampun minakadi napakaning jagat mercapada kidung rayi. Yatna-yatna pangida mangké. Yatna-yatna pangida. Ritatkala nguri lampah minakadi pamargan Ida Hyang Betara Siwa kidung rayi. Dut. Cai duk tuna sayaga nyén. Ngabéh minakadi linggih Ida Hyang Betara Wisnu sing kéto, Dut. Saja, Beli. Yangi boleh nasar bayu yén bo Ida medal. Kena busan jog-bojog. Masriap masa bayu sing kéto. Jani jog masriap galang masa bumi tu. Busan tu, Beli. Oh, bener. Jani medal Ida, né jog masriap galang. Dini lantas Ida tumedun di alas ané madur gama apa trawada. Saja, Beli. Di alas tu buina misi batas telaga, Beli. Telaga misi ceburan bunga liu. Ida lantas nak seneng, Ida mapayas, Dut. Yo, Dut, Beli. Inggih. Oh, Ratu, susunan titiang. Durus sané mangkin alon-alon mati pangwirasa, Ratu. Tut, Tut, kartana cai, Tut. Mas déwék cang beli. Malih jebos liwus Ida ngrangsup raja busana sing kéto, Tut. Bener. Cai matur. Sawiréh cai masih ajak beli nyingak pekanten riki ring Sétra Gandamayu ané busan sing kéto, Tut. Saja to beli. Cai ajak beli nelataran unduk. Pang patuh ngitung di sekala sing kéto. Nah, masih kang laku hitungan to, kudu wajar, patuh. Oh, pang kéto. Jani melahan-melahan ngapih niki kéto. Do tuna sayaga cai, Tut. Ada tas di alas matu gamo ni beli to. Kadi rasa iba buron di punyan kayu. Jeg angob ngatonan ida kadi pamedal Ida sing kéto. Saja. Oh, cingak, cingak ketis, oh, jeg menguji. Iki dang kecak-kecok beburon peh sapi pada wica, Tut. Kuman tunjung onyang to kembang. Oh, jeg nadak sara kembang ri pamedal Ida. Jani lantas Ida mimih madur kamu pisan, Tut. Sarwa ibu ngomi mengaluk. Oh, kéto. Béjap iraga lahan kambang duduk sisan-sisan sing kéto. Iraga awak paran setata pek lantas ngapih linggih Ida sing kéto. Ini begunan paran. Oh, pang maan masih kretes-kretes lagi sing kéto. Oh, to, jani cingak-cingak, Tut. Ini po makinkin Ida, Tut. Oh, pang kéto, betul. Suba nganggé sekar sumpah. Nah, nak mula kéto pakena Ida. Yén pun temen-temen ané kunang jagat mercapada Ida pinaka pangresti tiang jagat sing kéto, Tut. Nah, Listu Ayu. Ida ané miara jagat Hyang Betara Wisnu sing kéto. Aing alon-alon Ratu. Dab-daban, dab-daban, kena kaki pamedal Paduka Betara. Sareng amurtian Paduka Betara kabeh. Titiang jaga sayaga, sayaga ngapih kena kadi linggih pamedal Paduka Betara ring Paduka. Inggih, durus, durus, Ratu, pang kénten sampun. Gargita, gargita saising jagat, Ratu. Ngatonan minangkadi pamedal Paduka Betara. Rahina sakadi mangkin, Ratu. Durus, durus, Ratu, apa itu? Mangda digelis kenan minangkadi jagat ring sekala, Ratu. Cut, cut. Ampun, wus ida ngrangsuk Raja Busana, cut, dan sising di Tuna Sayaga, kirian, kirian. Apa kadi linggih Paduka Betara, cut? Nah, Beli. Cai melapor jani, cut. Singgih Ratu, alon-alon mangkin Ratu. Jagi kirian ida kadi nguri lampah ida Hyang Betara Siwané kunang jagat Mercapada Ratu. Alon-alon Ratu, alon-alon, alon-alon. Udah. Amurtian kabeh kita mangkin. Rending sampun icap iriki ané kunang jagat sekala. Sané pacang nguri lampah minakadi Ida Hyang Betara Siwa sané mangkin. Yatna-yatna kita mangkin jagi nguri minakadi lampah Ida. Sigra! Cut, matur, cita matur. Waduh, mamitan lugra titiang Ratu. Titiang minakadi parekan Paduka Betara sané ngriinin minakadi tumedun iriki kautus antuk panikan Paduka Betara. Sané wau titiang sampun minakadi nyingak linggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané mangkin rehning pang minakadi akasa Ratu, pastika sampun. Sapamedal Hyang Betara Brahma pacang tumedun nguri lampah minakadi sapamargan Paduka Betara. Sigra! Waduh, mabener cerakanku makero kéné. Rehning pang kacingak manira ikanang akasa sané mangkin. Uduh. Jaga-jaga, da tuna sayaga. Jagi nyanggra minakadi sapamedal Hyang Hyanging Sinuhun, Ida Hyang Betara Brahma. Uduh, pamurtianku kabeh. Malinggih pukita, malinggih pukita pakabehan, malinggih, malinggih, malinggih. Inggih, Ratu. Sigra! Inggih durus Ratu. Sanggra minakadi sapamedal Ida Hyang Betara Brahma mangkin. Titiang jagi langgam linggih Paduka Betara. Urius samakada. Medal Ida Hyang Betara Brahma mateman tumebang ané kunang jagat Mayapati. Wéh. Wijil! Hyanging Sinuhun Betara Brahma. Maduluran. Maduluran pang ané kunang akasa diraja. Jaga, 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 minakadi abu tebang, minakadi. Papan kita wasasung, kita wanu nugraha Ida Hyanging Sinuhun Ida Hyang Betara Brahma. Woi, lama kena juga. Mangda nénten sing salih kang jenade. Yatna, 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 ané kunang penepi siring jagat sekali. Iki nénten ané wani. Wantah Hyanging Sinuhun Ida Hyang Brahma tumedun. Matemahan tumebang manggih. Waduh, mamitan lugra titiang Ratu. Lugrayang titiang minakadi parekan Paduka Betara pacang ngabih minakadi linggih Ida Hyang Betara Brahma. Woi, mawibawa. Wah, nénten ané wani ané kunang. Bawan manira ané kunang jagat sekala. Wah, Pantangan Ida Hyang Prabu Patemponan kunang tumenggung. Wéh, wah, wéh, wéh. Wéh. Wéh, wah. Wah. Wah, menangan, wéh. Wéh. Waduh. Oi. Ya, ya, ning sinuhun Ida Hyang Wisnu, begitu mangké. Rening. Ijo cumedun. Aduh, munan tekén manira. Menamen kéngkén. Sampun minabi déwa katemu sareng Ida Hyang Betara Siwa. Warah. Warah. Warah begitu mangké. Sigra. Waduh, pasang tabing, pasang tabing. Waduh. Rehning sekadi pandikan parekan manira makarua. Riwa sampun minakadi kocap, kacingak minakadi linggih sang makakalih Ida Hyang Betara Siwa. Katekening rabin Ida Hyang Maha Kali matemahan iriki ring jagat sekali. Sané mangkin, bangyang-bangyang parekan manira pacang matur. Sigra! Waduh! Waduh, mamitan lugra titiang Ratu. Titiang boya ja sios wantah minakadi parekan linggih Ida Hyang Betara Wisnu. Sané kautus tumedun iriki ané kunang jagat Mercapada. Wantah ngruruh minakadi linggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané wau sampun minakadi titiang nyingak. Irika panepi sirih jagat sekala. Irika wénten sétra. Mapesengan Sétra Gandamayu. Irika wénten taler kahyangan Prajapati, nah, irika sampun mida. Cingak titiang, ical ring tengahing sétra, kénten Ratu. Sané mangkin durus Ratu mapisasan sareng semeton Ratu. Sapunapi antuk? Sigra! Waduh, mabener, mabener parekanku makarua begitu. Waduh. Ida Hyang Wisnu Déwa. Sané mangkin, lan kirian-kirian mapan. Kéto minakadi atur ling parekan I Déwa makakalih. Sané mangkin lan kirian minakadi uri lampah. Irika jumujung ané kunang kahyangan Prajapati. Kascarya! Waduh. Mamitan lugra titiang Ratu Betara Brahma. Rening sané mangkin titiang kari amurdi matemahan baris délé. Sané mangkin lugrayang dumun titiang anunggal jenanda sareng apotrianku. Wusa makada ngiring lumaku nguri lampah minakadi Hyang Betara Brahma. Waduh, amurtianku kabéh. Matangi, matangilah nunggal ikang jenanda pamangké. Saksana! Riwusa mangkana anunggal Ida Hyang Betara Wisnu. Singgih mamitan lugra titiang Ratu. Minakadi punakawan Paduka Betara. Sané mangkin ngiring. Ngiring uri lampah minakadi Pamargin Ida Hyang Betara Siwa irika. Sétra Buana Bayu. Sané mangkin kirian, sané mangkin tun. Abih milu kadi linggih Ida Betara tun. Adi busan cai masih nawang tongos tun jani cai lan kirian. Iring sapamargin Ida. Sing kéto tun. Saja to, Beli. Nggih, sané mangkin durus-durus Ratu Bakti. Saksana. Ah, inggih durus-durus Ratu, durus-durus, durus mamargi. Baca cingak, ngilingin minakadi linggih Ida Hyang Betara Siwa. Durus, durus, mamargi, mamargi, mamargi. Waduh. Tut, kan dini busan tut. Dini busan, né ada punyan kayu gedé né, Beli. Au. Abih, abih niki itu. Beli matur jani. Nah, nah, Beli mas déwék cang, Beli. Waduh, pawitan nugraha titiang Ratu. Sané wau iriki kakantenan titiang linggih Ida Hyang Betara Siwa. Sané sampun mamurti matemahan makana kita masih sratinira. Matemahan Durga Bhairawi. Sané mangkin pang yang titiang sané menak minakadi linggih Ida. Iratu jantos pamedal Ida iriki tun. Mas déwék cang, Beli. Api, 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 api. Do, cai tuna siaga tun. Sing kena bentut. Waduh, singgih mamitan nugraha titiang Ratu. Sané mangkin sampun minakadi panumaya Iratu. Kapendak sareng amurtian pada Betara Ida Hyang Betara Siwa, Betara Wisnu. Kasarengin Ida Hyang Betara Brahma, sané mangkin durus, durus, Ratu, durus, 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 pedangé durus. Riwasa makadé. Wijil Ida Hyang Maha Kaluhaning Kunang Kayangan Prajapati mangkin. Saksana. Woi. Woi. Adi, adi, Sang Jegég Déwa. Sang apa dateng? Woi. Woi, mangan-angan Ida Hyang Maha Kala. Woi. Woi. Betara Wisnu ketekenin Ida Hyang Betara Brahma betul. Woi. Asari. Dut, dut. Sayaga, sayaga, sayaga. Nah, Beli, mas déwék, cang Beli to. Eh? Sang kekalih Pukita. Wara Pukita mangkin. Apa minakadi tetujon manira? Dateng ané kunang sétra, usang asik minakadi linggih Hyang Maha Kala. Wara! Waduh, mamitan lugra titiang Ratu. Titiang wantah menak minakadi linggih Paduka Betara. Pacang ngrajakin minakadi Siwaloka mangda jangkep ikanang Trimurti. Rehning sapaningal I Déwa. Genjong ané kunang jagat. Sekala méwah niskala. Waduh. Sigra! Waduh, kéngkén. Ripaningal Ida Hyang Betara Siwa kalawan Ida Betari Uma. Genyong ikanang swarga kéto. Wih, mabener, mabener minakadi ling kita Betara Brahma. Nah, sané mangkin. Nira pacang mapisusu, majeng I Déwa Sang Kalih, sané dumun rehning rabin manira. Mapawakan buta, mapawakan bairawi. Tan wenang. Tan wenang. Aduh, ditu di swargan. Nah, niku té mawinan manira mastu minakadi rabin manira tumedun ning Gunung Sétra Gandamayu. Nguasa-nguasi minakadi jagat sekala kidul. Nah, riantuk sampun panumaya I Déwa minakadi menak. Menak manira iriki ring jagat sekala, pacang ngilingin linggih irika ring Siwaloka. Nah, kadagingan. Kadagingan minakadi pangabdin I Déwa makakalih. Kéwala. Sané mangkin manira pacang mapisasah sareng sratin manira. Waduh. Waduh. Adi, adi Sang Jegég I Déwa. Réning sané mangkin sampun minakadi panumaya. Beli pacang ningali Déwa iriki ring jagat sekala kéto nyen adi. Kéwala yan tuna waspada begitu, sawiréh sampun kakemit antuk bala béga sedaya. Para réncang dalem 108. Jagi pacang ngemit linggih paduka I Déwa dini. Sané mangkin pirengang ling manira adi. Ritatkala anu wong aclapat-clapat nénten jelas. Sing tawang tetujon apa alih mai ka sétra. Apa alih mai ka Kahyangan Prajapati tengah lemeng. Sandikala tengahing pamunah. Wenang begitu anadah antuk para réncang. 108 bala béga sedaya minakadi pakebih I Déwa iriki ring jagat sekala. Puasang tabih. Aduh, masa déwék titiang kaka. Wéh, adi. Kéné nyen adi. Wiréh sampun panumaya. Jani beli pacang ngilingin genah irika ring Siwaloka. Jani Déwa kabéh antuk cerakan Ida Betara Wisnu makarua. Riwus nyantos minakadi panyomian Ida Hyang Maha, Hyang Iswara. Tumedun Hyang Iswara ané kunang jagat matebahan Ida Barong Suwari. Nah, to pacang nyomia I Déwa. Sané mangkin beli pacang ningali I Déwa niki. Yatna, yatna apa adi? Inggih, pasang tabih titiang beli agung. Durus, durus réning sampun panumaya. Inggih mamitan lugra titiang Ratu, parekani Ratu pacang ngandika mangkin. Santukan Ida sampun kénak minakadi ngilingin genah irika ring swarga, sané mangkin durus mangkin I Ratu ngilingin genah irika mangda ajeg jagat sekala kalawan niskala mangda jangkep ikanang Trimurti. Sané mangkin tut, iring, iring Ida tut. Nah, mas déwék cang beli. Mangda Ida ngilingin genah, ngilingin lungguh sing Ida beli. Kos carya, samangkana matilar Sang Trimurti ané kunang jagat sekala nyujur ané kunang swarga loka mangkin. Tut, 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 tut. Mai cai, jeg lén-lén. Jani, ngiring Ida satu. Ngiring Ida jani. Do lén-lén cai. Waduh, mamitan lugra titiang Ratu. Riwus sampun minakadi Ida Hyang Trimurti munggah aning kunang swarga, sané mangkin sampun minakadi bala patih Ida Hyang Iswara tumedun aning kunang jagat. Sayaga, sayaga pun mangkin I Ratu pacang kasomia mangda prasida anincap irika masanding sareng Ida Hyang Betara Siwa. Sok sadia! Wah! Wah! Wah, Tut.